Сахасырын Хотугу улуустаргар сайынгы навигация кемигер тиэрдиллибэккэ хаалбыт уматыгы тиэйии үлэтэ салҕанар. Билигин өссө 297 тыһынча тоннаны тиэрдер сорук турар. Муомаҕа тыын султалаах таһагаһы тиэйии үлэтин туһунан биһиге Абыйдагы устар бөлөхпүт кепсиер. Күһүн навигациянан кэлбит Муома улуһун убаҕас оттуга сыллата боларын курдук Үрүҥ Хайа нефтебазатыгар хараллар. Аян соолун сезонугар Абыйтан Муомаҕа диэри тыһынча 100 тонна оттугу тиэйиэхтээхтэр. Онон улахан уюктаа массыыналар сол туруоҕуттан утуу-субуу сыйылаллар. Бирди бейлере сүрбели тонна уюктаах улахан массыыналар чааһынай урбанит Василий Ефремов наймыласпыт дьоно. Работаем, приехали, здесь работать до весны. Ну, дорога, как сказать, я здесь сам вообще первый раз. Без трудностей не бывает, конечно, дорога северная. Что теперь сделаешь? Да, пока по графику идем, нормально вытаскиваем, возим. Машин много. Быйыл бу эңер бастыгытын сылдер соппар Владимир Ильин нүрбаттан төрүттәх. Кене тымнынан карьер котудойду тыйыс айылгатын ордук интерехилге бит. Нын айылгатаңын үшүгө дәвдә. Кары ыныр калган өтө будойду. Би коратека кар ден хоктата. Маннан ныр кары өтө. Это барта отмас соок барта аннык айынан ихан. Муна ата это бу күн хөддөгөр би айын ныгатып тана өтөр бу. Муна караңадаанатын киһа койкалайнан это утуямманам хастадда туран мен утам. Ити курдук Индигир улуустаргар уматык-оттук тиэйите активнайдык барар. Хас бирди кэлэр-барар техника төһөнү тиэммитин каска хантан айыннабытын, тиибитин, түөкеммитин туһунан информация барыта анал контролга турар. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.